Ciao ragazzi. Ciao Max. Ciao a tutti. Ciao. Non so. Non so. Sì. Sì. Ah. Eco, sì. Dai, a prima! 4-5. 7-5. 9-5. 11-7. 16-7. Ormai diverso. 19-7. Dai, Dino! No vede però, no sa chi è che è. Tecnico e coach. Non ha fatto niente. 23-7. Un fermino troppo forte. Volevo. Grazie. 23-9. Gas! Gas! Questo lo aspettava proprio. Grazie che l'ha fatto, ma non... Come è andato? Ma scusa, i punti non li segna. Punti! Punti! Ah, alora xe giusti, scusa. Me pareva strano che Fabio. 29-14. 31-16. Tardi ma rivo. Tardi ma rivo, già. Tardi ma rivo. Buongiorno. Sì. Ciao ragazzi. Via, via, via! Pian, Fede, pian! Bravo Dino! Bravo Dino! 33-19. Eh? Sì. Quasi 80. Ma quanti? 80? 81. 81 sto ano, no? Cosa lei ha presentato? Perché alla fine una persona, è andato da lì per un po' di ricordo. Sì. Vojo dirte che xe triste, però, parché lì invece o te ga badante o te ga la sonante. Bisogna mai diventar veci, Bepi, che te si giovine, cerca de fermarte. 35-19. Dove vuoi andare? Stai buono, vai. Nonno, sto montando i vari salti. Non ti fai male. 37-22. 39-24. Bravo! Bravo Nicolò! 41-26.